Hello, The Chin Post nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Sikpar ni 15 zanlei thawng chimnak cu kan rak thawk ṭhan cang lai. Kan chim dingmi thawng tlangtar cheukhat hna cu. Vawleicung nutung muidawh zuamnak ah Chin nu Sarah Boih nih laksawng phunli a co. CNDF nih Tuibual sac sakhan an kah i jet fighter nih bomb a thlak tiah tualchung mi hna sinin theih a si. Mandalay ramṭhen Mataya peng ah bomb puahnak in sac ralkap pakua an thihnak kong le ramchung kahdohnak thawng. Sac nih thimnak an tuah dingmi kan cohlang lo tiah Malaysia ramleng palai nih a chim. Myanmar ram buainak kong kan tlangtlak kho hna lo tiah UN General Secretary nih a chim. Thawngchimnak kan thawk cang lai, Maimang Cia Dim ka si. Tualchung thawng ka rak chim lai. Vawleicung nutung muidawh zuamnak ah Chin nu Sarah Boih nih laksawng phunli a co. Mandalay ah tuahmi vawleicung pumpi nutung muidawh zuamnak Miss Grand International 2022 ah Chin nu Sarah Boih nih nizan November ni 14 zan ah laksawng phunli a co tiah theih a si. Sarah Boih nih laksawng a comi hna cu Miss Grand International Standard Winner, Miss Friendship Award, Miss Popularity Award le Miss Best Talent Award hna an si. Miss Grand International 2022 zuamnak winner laksawng cu Vietnam ram aiawh in aa zuammi nu nih a co i nutung muidawh zuamnak ah ram 30 an i tel tiah theih a si. Sarah Boih cu fanu pathum a ngeimi a si i a fanu pathum le a vapa he Yangon ah khua a sami an si tiah theih a si. CNDF nih Tuibual sac sakhan an kah i jet fighter nih bomb a thlak tiah tualchung mi hna sinin theih a si. Nihin November ni 15 zingka ah Tuibual sac ralkap sakhan cu CNDF nih an kah i sac ralkap lei nih jet fighter in bomb zong an thlak nain hliamtuar an um le um lo kong ah thawngfiang theih a si rih lo. CDF Hualngo ram in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun CNDF lei nih cun thawng an kan thanh lo nain Tuibual le Storm hi kanmah ram chung a si tikah khuami hna nih tuzing suimilam 7 hrawng ah khan thawngpang an kan thanh. Jet fighter a ra i bomb zong a thlak. Aa hliammi an um le um lo fiang an kan thei kho rih lo. Storm khua cu ralzam ding in an i timhtuah. CNDF lei nih zeihmanh a kan theihter rih lo caah zeitindah timhtuahnak kan ngeih lai ti kan fiang kho rih lo tiah The Chin Post ah a chim. Hi kahdohnak kong he pehtlai in The Chin Post nih CNDF lei pehtlaihnak kan tuah ko hna nain thawngfiang an kan thanh kho rih lo. Ramchung thawng ka rak chim lai. Tamu ah Nan Falong BEHS sianginn, sianginn 10 branch a kaang. Tamu khua Myuhmah 13 sang um Nan Farlong BEHS sianginn ṭhen cu nihin November ni 15 zinglei suimilam 2 tluk ah a kaang tiah theih a si. Myuhmah 13 Nan Farlong BEHS sianginn ṭhen cu a luancia nithum hrawng ah sac ralkap 60 hrawng nih umhmun an rak khuar i Zahan November ni 14 ah sac ralkap pawl cu an chuak i cu hnu ah sianginn a khangh hi a si tiah tualchung mi hna nih an chim. Tualchung mi pakhat nih cun mizei nih dah an khangh ti cu kan hngal kho lo. Sac ralkap nih sianginn chungah umhmun an khuar hnu in ahohmanh sianginn chungah kan lut ngam ti lo. Anmah nih an khanghmi a si lai tiah kan zumh ko. Sianginn cu a dihlak in a kaang lo, tlawmpal lawng a kaang tiah a chim. Mungyua Yaci Kalewa lampi cu zan ah kal lo dingin TD PDF nih an thanh. Sagaing ramṭhen Mingkin peng Mungyua Yaci Kalewa lampi cu zan suimilam 6 in zinglei suimilam 6 tiang mawṭaw, cycle le a dang mawṭaw seh thilri vialte kal lo dingin Tawngdin Region Mingin TD PDF nih November ni 33 ah cathanh an chuah. Minkin peng cu Myanmar ramkomh chungah sac ralkap a ṭanhtu an tam biknak peng a si i kan ral a simi hna fiang tein kan hngalh khawhnak ding caah lam kan khammi a si. Mizapi hna zong nih ngandam lonak ruangah nan umkal a si ahcun TD PDF cohlanpinak ca nan lak hmasa lai tiah an langhter. Sac ralkap le Pyusawṭhi cu mi sawsawh bantuk tein thil an i hruk i tualchungmi bantuk tein an umkal caah fiang tein kan hliah kho ti hna lo. Cu ruangah humhimnak caah lam kan khammi a si tiah TD PDF ralkap pakhat nih a chim. Atu bantukin cathanh kan chuahmi hi mizapi nih nan zulhnak lai le a thei rih lomi hna zong nan va chimh chin hna nak lai kan duh ko. Nawl a zul lomi cu nan nun himnak caah ṭuanvo kan in la hna lai lo tiah a chim chap. A nawl in kan in nawl hna bu ah nawl nan zulh lo ahcun sac ralkap le Pyusawṭhi ah kan in ruah sual hna lai i tlaihkhihnak nan tong kho. Sac ralkap le Pyusawṭhi pawl cu Mungyua, Yaci, Kalewa lampi ah mi sasawh bantuk in an umkal tuk caah mizapi ralring tein um ding in TD PDF ṭuanvo ngeitu nih a chim. Atu hrawng hi Tawngdun le Minkin peng ah sac ralkap le Pyusawṭhi an cawlcangh ngai caah zeitik caan paoh ah kahdohnak a chuak khomi a si tiah TD PDF ralkap hna nih an chim. Mandalay ramṭhen Mattaya peng ah bomb puahnak in sac ralkap pakua an thi. Mandalay ramṭhen Mattaya peng Muay khua um sac ralkap pawl cu bomb in kan puahhnawh hna caah sac ralkap pakua an thi tiah Bawino Ṭi nih a chim. Mandalay ramṭhen Mattaya peng Muay khua ah umhmun a khuar i Irrawaddy a tlaklei Watlep peng in hriamngan in a kaptu sac ralkap pawl cu nizan November ni 14 zing suimilam 9 hrawng ah Muay khua in an chuahlei ah bomb in kan puahhnawh hna i sac ralkap pakua an thi, pakhat hliamhma fak ngai a pu tiah Bawino Ṭi nih cun a chim. Bomb kan puahnak hna suimilam pakhat a rauh ah Mattaya khua in sac ralkap 300 hrawng cu Irrawaddy tiva thluan in an chuak i khuate cheukhat ah umhmun an khuar tiah tualchung mi hna nih an chim. Cu kahdohnak ah cun Ṭawci Muipuai le Dawng Suibu pengkomh battalion 17 hna i bawm in an kah hna tiah theih a si. Sac ralkap nih Mattaya peng Irrawaddy tiva thluan ah a ummi khuate tam ngai ah rallam an sial i khuami tam tuk ralhrial in an zaam tiah theih a si. Poh khua ah ralvengtu sac ralkap le Pyusawṭhi pali cu PDF nih an thah hna, pathum hliamhma an pu. Magway ramṭhen Poh peng ah ralvengtu sac ralkap le Pyusawṭhi cu PDF nih an kah hna caah sac ralkap lei in pali an thi, pathum hliamhma an pu tiah theih a si. Nizan November ni 14 zing suimilam 6 ah Anonymous Special Task Force Poh ralkap nih kan bawh hna i Kusu khua um sac ralkap le Pyusawṭhi cu ralveng ding in an chuak i lamhruang in suimilam a cheu chung hrawng kan kah hna caah sac ralkap le Pyusawṭhi pathum an thi. Midang pathum zong hliamhma fak ngai an pu tiah Bawinau Sajian nih a chim. Bawngde ah sac ralkap bomb puahhnawh an ton caah ralkap panga nak tlawm lo an thi. Pagu ramṭhen Pi pengkomh Pawngdi peng Yohsan khua ah rallam sialmi sac ralkap pawl cu bomb in kan puahhnawh hna caah sac ralkap panga nak tlawm lo an thi tiah Bago Region PDF nih nizan November ni 14 ah cathanh an chuah. November ni 12 zanlei ah rallam sialmi sac ralkap 50 tluk cu hmun hnih in PDF nih bomb an puahhnawh hna tiah theih a si. Rallam sialmi sac ralkap cu bomb lungruk in kan puahhnawh hna. Cu hnu ah bomb lungruk in kan puahhnawh chap hna caah sac ralkap panga nak tlawm lo an thi. Kanmah lei in a thimi le aa hliammi kan um lo tiah Pawngdi PDF in ralkap pakhat nih a chim. A voikhatnak cu Feral bomb in kan puahhnawh hna i sac ralkap pathum hliamhma an pu. Cu ni zanlei suimilam 4 hrawng ah bomb kan hmanhnak hmun an phak ah kan puahhnawh ṭhan hna i sac ralkap panga nak tlawm lo an thi tiah an langhter. Cu bomb puahnak ahcun Pi pengkomh PDF Battalion 3061 company pathum hna i bawm in an puahhnawh hna i PDF lei in a thimi le aa hliammi an um lo tiah theih a si. Khin U ah rallam sialmi sac ralkap bomb puahhnawh an tong i pasarih an thi. Sagaing ramṭhen Khin U peng ah rallam sialmi sac ralkap hna cu PDF nih bomb an puah hnawh hna caah sac ralkap pasarih an thi tiah theih a si. Nihin November ni 15 zinglei suimilam pasarih hrawng ah khan Sagaing ramṭhen Ye U peng Yuatit kung sac sakhan in rallam sialmi sac ralkap hna cu Khin U peng Sepawng ṭaih le Tayap Pin Suh kar ah bomb lungli in kan puah hnawh hna i sac ralkap pasarih an thi tiah Lightning Guerrilla Revolution Force in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Sac ralkap pawl cu kah an ton caah Ye U sac sakhan in hriamngan an thlah i tualchung mi a thong leng cu ralzam dirhmun an phan tiah theih a si. Tayawati peng ah sac kuttang rianṭuantu khuabawi pahnih thah an tong. Bago ramṭhen nitlaklei Tayawati peng ah sac kuttang rianṭuantu khuabawi pahnih cu nizan November ni 14 zanlei suimilam paruk hrawng ah kah an tong i an thi tiah Tayawati Kanung phu nih cathanh an chuah. Thah a tongmi khuabawi hna hi Tayawati peng Ainkadung khua khuabawi Min Naing kum 44 le Mitcu khua khuabawi Ci Mit an si i Ngiangni kung le Yele khuakar ah kah an si tiah theih a si. Khuabawi pahnih hi an khua zong aa naih ngaingai. Khuakomh pakhat zong an si. Cycle pakhat veve an i cit lio ah kan kah hna. Min Naing cu a hmun ah a thi colh i Ci Mint cu Tayawati sii-inn ah a thi tiah Tayawati Kanung phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Min Naing le Ci Mint hi lo rianṭuantu hna nih cinthlakmi thlaici an i khonnak le tangka an chiahnak zung manager pa he i bawm in lo rianṭuantu hna cu cinthlak man phaisa an hal hna caah Nan Ṭhaih Awng min in kan kah hna tiah an langhter. A luancia November nihnih lio zong ah khan Tayawati Kanung phu nih Tayawati peng Gupinyu khua Pyusawṭhi hruaitu Paihtin zong an rak thah cang. Miang ah PDF nih sac ralkap bomb an puah hnawh hna caah ralkap pahnih an thi. Magway ramṭhen Miang peng Tayakkan khua in sethmuh zung pahnih lei ah a kalmi sac ralkap motor light truck pakhat cu PDF nih bomb in an puah hnawh hnu ah hriamhme in an kah hna caah sac ralkap pahnih an thi tiah theih a si. Cu light truck chungah cun sac ralkap 18 an i cit i sethmuh zung pawng lungpon lamtonnak ah nizan November ni 14 zanlei suimilam pathum ah bomb lungli in kan puah hnawh hna caah ralkap pahnih an thi. Hliamhma pumi ralhrang pasarih cu motor in an kalpi hna tiah Miang PDF hruaitu bawino Hlei nih a chim. Pyusawṭhi sakhan a umnak Tayakkan khua le Mengruk aa hlatnak Miang peng thlanglei sehhmuh zung pahnih lei ah a kalmi sac ralkap pawl cu Miang PDF battalion pakhat, company pakhat le Kanung Pakahphah battalion pakhat, company pahnih hna i bawm in an kah hna tiah theih a si. A luancia November ni 33 zongah Miang peng Kankale khua thlanhmun kam ah sac ralkap le Pyusawṭhi cu Miang PDF nih bomb in an rak puahhnawh hna caah sac ralkap panga an rak thi cang. Ramleng thawng ka rak chim lai. Sac nih thimnak an tuah dingmi kan cohlang lai lo tiah Malaysia ramleng palai nih a chim. Sac nih a ra laimi thimnak tuah an timhmi hi kan cohlang hrimhrim lo tiah kan cohlang hrimhrim lai lo tiah Malaysia ramdang minister Saifuddin Abdullah nih a chim. Thimnak he aa pehtlaimi upadi vialte sac nih an remhmi hi hramhram in an remhmi a si i mi zeihmanh nih an fehter lomi a si caah kan cohlang lai lo tiah a chim. A luancia Myanmar thimnak kha cu a zalongmi le a dikfelmi thimnak a si. Vawleipi nih a cohlanmi zong a si. Sac nih thimnak tuah an timhmi hi cu upadi he aa kalhmi a si caah kan cohlang lai lo tiah online in thawngpang fianternak tuah lioah atu bantuk in a chim. A luancia thimnak lioah democracy a dirpitu hna nih teinak an hmuh ko nain hluttaw tonpumhnak an ngeih hlan ah sac nih nawlngeihnak an lak. Cucaah sac nih thimnak an tuahmi hi Malaysia le ASEAN nih cohlan dingah a si kho lomi thil a si pinah tlukruannak a um lomi a si tiah Malaysia Minister Saifuddin Abdullah nih cun a chim. Indonesia ram Bali tikulh ah tuah dingmi ram ngan pakul G20 lutlai upa hna tonpumhnak ah A kai ve dingmi UN General Secretary Antonio Guterres he zong online in Myanmar ram kong ceihmainak kan ngei tiah Saifuddin Abdullah nih cun a langhter. Myanmar rammi hartongmi hna hi vawleicung ramkip nih bawmhchanh an i timh ko nain sac nih a cohlan lonak kong zong Malaysia Minister Saifuddin Abdullah nih thawnglatu pawl sinah a chim chih. Myanmar ram buainak kong kan tlangtlak kho hna lo tiah UN General Secretary nih a chim. Myanmar ram buainak kong he pehtlai in vawleicung ramkip le UN nih remdaih khawhnak dingah kan tlangtlak kho hna lo tiah a luancia November ni 33 Cambodia ram ah tuahmi ASEAN lutlai upa tonpumhnak ah UN Secretary Antonio Guterres nih a chim. Myanmar rammi hna cu a fak bikmi harnak nih a den hnanak kong le sac nih thong an thlakmi hna zong a rannak in chuah ding le hramhram in sac nih thil a tuahmi ngol ding zong UN Secretary Antonio nih a chim. A ra laimi ASEAN chairman a ṭuan dingmi ram cu Indonesia an si lai i anmah nih Myanmar ram kong ah biatak thlak in thil an tuah lainak kong a zumhnak zong UN General Secretary Antonio nih a chim chih. Myanmar ram kong tawlreltu UN palai le ASEAN ram kong tawlreltu Myanmar palai he i bawm in Myanmar ram democracy coṭhan khawhnak dingah fakpi in kan i zuam lai tiah UN General Secretary Antonio nih cun a langhter. US President Joe Biden zong nih Myanmar ram democracy hmuh ṭhan khawhnak ding caah fakpi in kaa zuam lai i ASEAN nih biahren an chiahmi phung hi sac nih an zulh awk a si tiah a forhfial hna. ASEAN nih biahren an chiahmi panga cu sac nih kum khat le a cheu chungah pakhat hmanh a zulh lo caah sac nih ASEAN biahren a zulh ṭhannak dingah caan rikhiah piak in ASEAN hruaitu hna nih bia an chah tiah theih a si. Sac nih cun Myanmar ram kongah ASEAN cu zeihmanh i thlak lo dingin cathanh an chuah. Zanlei kan thawng chimnak cu hi vial in kan donghter rih lai. Thazaang a kan petu mipi nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei. Kan YouTube channel ṭhing cu relrem lonak ruangah The Chin Post TV channel thar kan tuah i subscribe rak kan tuahpiak cio ṭhan ding in kan in sawm hna.